It is always a privilege to come to God's house. G'uiˬsha ve yehˬ lo laˬ ve teˇ pawˆ le le ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. And it is always an honor to worship with brothers and sisters who believe in God around the world. G'uiˬsha htaꞈ hk'a yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le geh teˇ geh bon g'a ho lawˬ ve lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. My daughter and I have been planning to come back to Thailand for many months. Ngaˬ yaˇ miˇ ngaˬ huiˉ nehˬ Htaiˇ miˬ awˬ k'awꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu ve laiˉ ha pa maw ve yoˬ. And when we landed in the Chiang Mai airport, my daughter was so happy she was clapping her hands. Ngaˬ huiˉ nehˬ caꞈ poˍ ciˇ laˬ leh Ceˇ maiˍ caꞈ poˍ deh kuiˬ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ yaˇ miˇ ha lehˬ ve chehˇ maˇ g'a-oˬ, laꞈ sheh htaꞈ ve yoˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ. She told me that she felt like she had come back home. Yawˇ ngaˬ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ aˉ hkawˇ k'awꞈ la ve htaꞈ jawˬ laˇ ve yoˬ, ha lehˬ jaˇ. In 1997, our family came to Chiang Mai to work with the Lahu Christians. 1997, 26 hk'awꞈ gaˬ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ laˬ leh awˬ hk'e, Laˇhuˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh teˇ geh bon kanˉ te tuˬ ve laˬ la ve yoˬ, g'aw lawˉ teˇ pawˆ. In 1997, many of you were not born. Awˬ yanˇ 26 hk'awꞈ oˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui laiˉ g'aˇ lehˬ maˇ paw e teˇ kaˬ teˇ g'aˇ. But there are some people here who still remember our family. Yaꞈ hk'aˇ, choˬ kaˬ lo chehˇ a ve laiˉ g'aˇ ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ haꞈ yehˬ k'a haꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. When we came to Thailand, we had never been to another country. Awˬ lawn teˇ pawˆ Htaiˇ miˬ laˬ ve oˇ ve g'uˇ suhˍ k'o, shu mvuhˇmiˬ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ tawˆ e cawˬ sheˍ, teˇ kaˬ kaꞈ maˇ gaˬ jaw heꞈ. We could only speak English, and we had never been to a village. Oˇ htaˇ ngaˬ hui Kaˇlaˇ hpu hkawˇ ceh tiˉ yaw puiˉ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, hk'aˆ hk'aw ca geh ve teˇ pawˆ kaꞈ maˇ gaˬ jaw, hk'aˆ hk'aw maˇ gaˬ jaw. I could not cook rice. Awˬ yanˇ ve hk'aw ngaˬ awˬ g'aꞈ maˇ te puiˉ mehˍ. It was a very different world. Oˇ teˇ pawˆ laˬ ve aꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ teˇ miˬ hk'e le k'ai lawˬ peu daꞈ jaˇ. But the Lahu people helped us and treated us as their family. Yaꞈ hk'aˇ, Laˇhuˍ yaˇ laiˉ g'aˇ ngaˬ hui aꞈ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'e shawˍ leh awˬ chawˇ te laˇ ve yoˬ, ga laˇ ve yoˬ. The Lahu people helped us to shop and to cook and even to learn Thai. Laˇhuˍ yaˇ laiˉ g'aˇ ngaˬ hui aꞈ tcuh hk'aˬ hk'e te huˉ ve, awˬ hk'aˬ hk'e g'a te caˇ ve, leuˉ leh Htaiˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e g'a te yaw ve maˍ laˇ ve yoˬ. After 4 years, we returned to the United States. Awˬ hk'awꞈ chehˇ taˉ leh ngaˬ hui Aˍmeˍriˆkaꞈ k'awꞈ k'oꞈ e ve yoˬ. We planned to return to Chiang Mai. Awˬ yanˇ oˇ ve aꞈ taˍ leh Ceˇ maiˍ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ tuˬ ve aꞈ tiˉ awˬ hk'aˇ gu ve maw jaˇ ve yoˬ. But God had other ideas for us. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ kaˍ awˬ nyi teˇ ceuˬ ngaˬ hui aꞈ tcuh laˇ tuˬ ve a loˍ cawˬ ve law. I'm sorry. And we did not return. Hk'e pa taw, ngaˬ hui maˇ g'a k'awꞈ la. For many years, we did not return to Thailand. Htaiˇ miˬ maˇ k'awꞈ la ve maw jaˇ-oˬ, laiˉ hk'awꞈ gaˬ-oˬ. This has been 21 years ago. 21 hk'awꞈ htaˇ, But we have been able to return four times since then. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ pawˆ hk'a gaˬ g'a k'awꞈ la ve yoˬ, a hkaw-anˬ g'a ve yoˬ. Every time I come to Thailand, I have a question in my mind. Teˇ pawˆ le le Htaiˇ miˬ awˬ gaˬ laˇ k'o kaꞈ, ngaˬ ve nyi ma hk'aw na nyi hkawˇ teˇ maˬ tawˆ la ve yoˬ. And I ask God, "Is this the last time I will return to Thailand?" Ngaˬ G'uiˬsha na nyi piˇ ve, chi teˇ pawˆ meh ngaˬ awˬ pon awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ yoˬ laˇ, Htaiˇ miˬ g'a k'awꞈ la ve tehꞈ G'uiˬsha na nyi piˇ ve yoˬ. We do not know when we will die and be able to go to heaven. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui maˇ shiˍ hk'aˬ teˇ nyi g'a suh tuˬ ve, hk'aˬ htaˆ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'a taˆ e tuˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw. And each time I come to Thailand, I wonder, is this the last time? Teˇ pawˆ le le Htaiˇ miˬ gaˬ la ve chi awˬ hk'e hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ nyi ma hk'aw cawˬ laˇ ve, chi teˇ pawˆ meh ngaˬ ve awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ yoˬ leh naˍ tehꞈ nyi ma hk'aw dawˇ tcuhˉ dawˇ loˆ te laˇ ve yoˬ. I have been thinking about this question very much. Na nyi hkawˇ chi teˇ maˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ na nyi ve yoˬ. And I asked a question to God, What do you want me to say to my brothers and sisters in Christ if this is the last time? Teˇ pawˆ le le ngaˬ G'uiˬsha na nyi ve, nawˬ ngaˬ ve awˬ chawˇ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ tcuh gaˇ le tehꞈ, teˇ pawˆ le le G'uiˬsha na nyi piˇ ve yoˬ. I have three truths I want to tell you today. Yaꞈ nyi awˬ hk'e hteˇ ve cawˇ ve maˇ heˆ k'o awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ shehˆ ceuˬ awˬ lawn nawˬ hui htaꞈ hto laˇ gaˇ ve yoˬ. As you can see, I've lived many years. Nawˬ hui nyi nyi ngaˬ oˉ k'oˍ g'a hpfuhˇ-oˬ, laiˉ hk'awꞈ g'a chehˇ-oˬ miˬguiˬ hk'oˆ. I am now 67 years old. Chi hk'awꞈ 67 hk'awꞈ gaˬ-oˬ. I have had many experiences in my life. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ-aˉ ve yoˬ. I have been able to travel to other countries. Awˬ kaˍ awˬ nyi mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ kaꞈ ngaˬ g'a k'awꞈ gaˬ jaw awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh chi beuˆ hk'a gaˬ. And I have three things I want you to remember. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ hui htaꞈ awˬ ceuˬ shehˆ ceuˬ nyi ma hk'aw tawˇ keu leh dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. And you can write them down today. Write them down. Nawˬ mui taˍ pfuhˇ leh bvuhꞈ tuˬ ve cawˬ k'o, awˬ bvuhꞈ tawˇ a kaꞈ daꞈ le shehˆ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le. Because I want you to remember what I said. Awˬ lawn k'o, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ nawˬ hui tawˇ g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Maˇ bvuhꞈ tawˇ a k'o leuˇ la. The Bible says that older people must give the truth of God to younger people. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, a shaꞈ gaˬ-oˬ ve, a shaꞈ a ciˉ uiˍ ve teˇ hpaˍ awˬ kaˍ awˬ nyi chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pehˬ piˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve yoˬ. So today I'm Mama Lisa. Yaꞈ nyi Mama Lisa awˬ to. So listen to me. Ngaˬ hkawˇ na laˇ heꞈ. These are words from God. Chi lehˬ G'uiˬsha geh laˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Truth number one, God is real. Awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve cawˇ ve naˍ baꞈ teˇ awˬ hk'e, G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. God is a God that deserves our praise and honor. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chiˇ mvuh keunˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a cawˇ tehꞈ tehꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. In the book of Genesis, God tells us, I am. You've got it. Exodus? Genesis. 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 Awˬ hkuiˉ puiˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ ngaˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve yoˬ. God tells us that He is real and He exists. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, yawˇ lehˬ awˬ tehˬ na ve yoˬ. Teꞈ chehˇ ve awˬ tehˬ na cawˬ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. We live in a world where people worship many things. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ a ve chi awˬ hk'e, chaw yaˇ G'uiˬsha laiˉ g'aˇ htaꞈ g'aꞈ ca leh, G'uiˬsha laiˉ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve miˬguiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Some people worship the world and nature. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ. Some people worship a statue or an idol. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ maˇ heˆ k'o, awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ. Some people in the world worship famous people. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ a ve awˬ meh bvuhˬ ve kanˇ paˆ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. They worship a rich person, an actress, someone who is powerful in the government. Teˇ hpaˍ รัฐบาล hk'aw kanˇ paˆ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, พระเอก นางเอก oˉ k'oˍ pui chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Sometimes we worship money. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ. Money becomes like our God, and we want to worship the money and have more money, and we spend all of our time trying to get money and get power. Ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui ve G'uiˬsha tehꞈ shawˍ, hpu shi htaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha tehꞈ shawˍ leh, ngaˬ hui geh loꞈ la tuˬ ve, g'a tuˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ maˇ chaweh g'a tuˬ ve htaꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ. But the Bible tells us that there is no power in these things. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ kanˇ paˆ maˇ cawˬ mehˍ. There is no power in worshiping a tree or a flower or the earth. G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ ceuˬ suhˆ cehˬ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nyi ve g'uiˬ neˇ haˉ neˇ haꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ ve maˇ loˍ, teꞈ chiˉ kanˇ paˆ maˇ cawˬ-o teˇ g'uiˬ. These things are created by the one Creator. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'e, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpanˍ taˍ ciˍ taˍ ve awˬ ceuˬ ceh hpehꞈ ve yoˬ. We must want worship the Creator. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui cawˇ tehˬ tehˬ ve awˬ hk'e, hpanˍ shehˍ ceˬ shehˍ hpaˇ awˬ to G'uiˬsha yoˬ. Not the things that He created. Yawˇ hpanˍ taˍ ve, yawˇ te a ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ heˆ. Statues and idols have no power. Shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ maˇ heˆ k'o te a ve awˬ ceuˬ teꞈ chiˉ kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Because the real power is from God. Awˬ lawn k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve kanˇ paˆ lehˬ G'uiˬsha geh ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. God is the one who cares for us, who creates us, and is loving us. G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ taˍ ceˬ taˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ shaˍ tiꞈ te leh haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve hpanˍ shehˍ ceˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. So number one, God is real. Chi yoˬ, naˍ baꞈ teˇ, G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha yoˬ. Number two, naˍ baꞈ nyiˇ, God loves you. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ ve yoˬ. He wants to have a relationship with you. Yawˇ nawˬ hui htaꞈ awˬ chawˇ te gaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ neˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. The relationship God wants is one to one. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ chawˇ te gaˇ ve, caˉ daꞈ k'o daꞈ gaˇ ve chi awˬ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ yoˬ. If your mother and father are Christians, that does not mean you are a Christian. Nawˬ pa nawˬ e Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve htaꞈ maˇ heˆ, maˇ loˍ hk'e. If your village is all Christian, that doesn't mean you are a Christian. Nawˬ ve hk'aˆ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ maˇ heˆ. If you come to church every Sunday, that does not mean you're a Christian. Nawˬ teˇ shiˉ le le bon yehˬ laˬ ve, bon yehˬ taˆ caˍ jaˇ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. A Christian is a person who has a relationship with God one to one. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ to leh G'uiˬsha awˬ kaˍ awˬ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'o daꞈ taˍ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. This is important for us who live in Thailand. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon chi teˇ hkawˇ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Because sometimes we think, oh, my village is Christian, so I do not have to have a relationship with God. Awˬ lawn k'o, teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui dawˇ ve, Awˬ, ngaˬ hui teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ yoˬ vaˬ, G'uiˬsha yonˍ ve yoˬ vaˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, nawˬ awˬ to leh G'uiˬsha awˬ kaˍ hk'aˬ hk'e ceh caˉ daꞈ k'o daꞈ naˍ maˇ nehˇ naw maˇ shiˍ. The Bible says God loves you and reaches out. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ g'a ve yoˬ. Our God is a God that reaches out to us and wants to hold us. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh che gaˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Our God is not a silent God, a quiet God. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, gawˬ lehˬ taꞈ iˉ chehˇ-a ve, teꞈ chiˉ awˬ hkawˇ maˇ kaˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Our God is a God who speaks in our hearts. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo tawˇ yaw laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Our God is active in the world. G'uiˬsha lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le chehˇ-a ve yoˬ. And the Spirit of God is even with us right now. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chi teˇ hkui kaꞈ nawˬ nyi hui teˇ g'aˇ le le geh chehˇ-a ve yoˬ. God loves you. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Number one truth, God is real. Naˍ baꞈ teˇ, G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve yoˬ. Number two, God loves you. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ ve yoˬ. And number three is this. Naˍ baꞈ shehˆ chi yoˬ. You must decide to hold on to God. Naˍ baꞈ shehˆ lehˬ, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ vawˆ tiꞈ tuˬ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ hpaˇ maˇ guiˇ tuˬ ve g'a dawˇ cheˆ ve yoˬ. It is your decision. Nawˬ ve dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ ve nawˬ a loˍ yoˬ. No one can make that decision for you. Teˇ g'aˇ g'aˇ nawˬ awˬ pon dawˇ cheˆ laˇ maˇ hpehꞈ. God reaches out to you. G'uiˬsha nawˬ geh lo gaˬ la ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ. You need to reach out to God. Nawˬ kaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ htaˆ kaꞈ nehˉ tiꞈ leh G'uiˬsha geh chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Being just a good person and doing good deeds does not make you a follower of Christ. Nawˬ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve maˇ heˆ sheˍ. You must make the decision in your heart and in your mind to become a follower. Nawˬ ve nyi ma hk'aw, nawˬ ve uˉ nawˬ nehˆ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'aw, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai tuˬ ve teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. A follower allows Jesus and God to lead them. Yonˍ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai g'a leh, teˇ geh chehˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. I want you to think about this question. Ngaˬ na nyi hkawˇ teˇ maˬ cawˬ nawˬ hui htaꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve. This is a question for each person in the church. Bon yehˬ hk'aw, bon yehˬ yaˇ bon lawˬ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ na nyi laˇ ve, na nyi hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Who are you following? Nawˬ a shu hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai chehˇ ve le? Who are you following? Nawˬ a shu geh g'aꞈ k'ai chehˇ ve le? Are you following a person? Nawˬ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ chehˇ ve laˇ, g'aꞈ k'ai chehˇ ve laˇ? Are you following success? Nawˬ ความสำเร็จ nawˬ te g'a ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai chehˇ ve laˇ? Are you following money? Nawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai chehˇ ve laˇ? Are you following education? Nawˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai chehˇ ve laˇ? Are you following a person that's a politician? นักการเมือง mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai chehˇ ve laˇ? Are you following God? Nawˬ lehˬ G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ k'ai chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. This is a question each person must decide. Chi ve lehˬ, teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi dawˇ nyi leh dawˇ cheˆ cawˇ ve na nyi hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. A follower is a person who wants to be just like their leader. So a Christian wants to be just like Jesus. Daꞈ ve awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ leh yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. I'm going to ask Lipo to read a scripture verse to you. Ngaˬ chi teˇ hkui Laˇ huˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Romans 8:38 to 39. Last little bit. Got it? Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 maˬ ka naˉ 38 te leh 39 hk'aw lo hk'e k'oˆ a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, suh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chi beuꞈ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ cawˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ maˇ k'oˆ, mvuh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, naˉ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'a hpanˍ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ maˇ hpehꞈ tehꞈ ngaˬ yonˍ tehˬ ve yoˬ. This is a wonderful, wonderful message to us. Chi lehˬ, anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve, a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn sha taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na g'a tuˬ ve tawˇ yuˬ tuˬ ve. This message says to us, if we are followers, God is with us always. Liꞈ hpu chi teˇ tawn k'oˆ laˇ ve, nawˬ nyi hui lehˬ Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai leh, G'uiˬsha kaꞈ nyi hui hk'aˇ suh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ aˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Nothing, nothing can separate you from God. Nawˬ nyi hui aꞈ Yeˍsuˆ, G'uiˬsha htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ tuˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ te maˇ g'a. And this is a wonderful message for us to have. Chi lehˬ, nyi hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve, anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn sha taˇ hpehꞈ ve yoˬ. So, who can remember the first truth? A shu tawˇ g'a le. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ lawˉ teˇ hkawˇ a shu tawˇ g'a le. Tawˇ g'a chaw laꞈ sheh ciˉ chi nyi. God is real. G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na yoˬ. God is more than a story. G'uiˬsha awˬ hk'e laˇ ve kaˇ law maˇ heˆ, oˇ ve aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve yoˬ. God is real. G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na yoˬ. Who can remember number two? Naˍ baꞈ nyiˇ a shu tawˇ g'a le, laꞈ sheh ciˉ chi nyi. God loves you. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ hkawˇ. He loves every person here. Yaꞈ nyi choˬ kaꞈ hk'a mui a ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˇ haꞈ ve yoˬ. He loves the people outside of the church. church. Bon yehˬ awˬ baˬ hpawˇ chehˇ a ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ yawˇ haꞈ chehˇ ve yoˬ. He wants you to tell your Lahu brothers and sisters about him. Yawˇ nawˬ hui htaꞈ, nawˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ yawˇ awˬ lawn hto piˇ tuˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ. He wants you to tell your Thai friends about him. Nawˬ ve awˬ chawˇ Htaiˇ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ ve awˬ lawn hto piˇ tuˬ yawˇ heuˆ gaˇ ve yoˬ. He wants you to tell all the people that you know about his love. Yawˇ ve haꞈ ve pehnˇ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ le le htaꞈ hto piˇ tuˬ yawˇ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Okay, number three. Naˍ baꞈ shehˆ, a shu tawˇ nawˇ dawˇ le, dawˇ g'a le. Decision, must decision, decide. You must decide. Nawˬ g'a dawˇ cheˆ ve yoˬ. God is waiting to hold your hand and bring you a better life. G'uiˬsha lehˬ nawˬ ve laꞈ sheh che laˇ tuˬ ve htaꞈ law chehˇ ve yoˬ. Yawˇ geh g'awˬ k'awꞈ la leh daꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ piˇ laˇ tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˬ leh law chehˇ ve yoˬ. Will this be my last time in Thailand? Chi teˇ pawˆ meh ngaˬ awˬ pon awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ Htaiˇ miˬ g'a laˬ ve leh naˍ k'oˆ ma. I don't know. Maˇ shiˍ, ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ meh. God decides those things. Chi lehˬ G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh yawˇ te cheˆ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. But my prayer for the people here Yaꞈ hk'aˇ, is that you will allow God to lead you. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Bon lawˬ tuˬ yoˬ. Thank you for your attention today. Na laˇ ve bon uiˍ jaˇ mehˍ, teˇ g'aˇ le le. Please remember these things. Awˬ bon te leh chi ve teˇ g'uiˬ htaꞈ a ciˉ dawˇ nawˇ laˇ sheˍ. And maybe I will return. Ngaˬ g'a k'awꞈ k'awꞈ la yoˬ naˍ. Thank you. Bon uiˍ jaˇ.